Bus malkhung bai eco malkhung thutai sak dukhu mankha khoroktham. Patimung Srang Saldipurni Bishalgarh Chwngpherang habanok bai nangjak laharo. Koktwma rwgwi saimankha TR07C0548 number ni khungsa eco malkhung Sonamurani simi Agartala phaima lamao Bishalgarh Chwngpherang habanok bai nangjak laharo phaikaino bwskango khungsa malkhung tongma bai eco malkhung bwthak thangkha. Aboni ulo logi logino Jayanti Hatini Agartala bwkhak phan khai thang tongma lamao TR031426 number ni bus malkhung phan khai thutai riphaikha. Abo bai eco malkhungo tongma khoroktham belai khe sak dukhu mankha. Koktwma manwi hor bwtharni birindiarok patima thaio phai sak dukhu manjak rokno Bishalgarh bwkhakste sakhamnogo twlang thangkha. Sakhamnokni barjao tongnai sak nainai puila beremni ulo sak dukhu manjak khorokthamno kaham sak nainani bagwi Agartala GBP sakhamnogo refer khlai rohorkha. ওই সামনে একটা মাল গাড়ি দাঁড়াইছিল, এর আগে আরো গাড়ি দাঁড়ানো ছিল, তো আমিও দাঁড়াইছি, বাস আইয়া পিছন দিয়ে বাড়ি মারছে। কোন জায়গা থেকে কই যাইতেছিলেন? আমরা সোনামুড়া থেকে আগরতলা যাইতেছি। বাসটা? বাসটা দূর থেকে আইতেছিল আর কি। ঘটনাটা কোনখানে হয়েছে? ঘটনাটা এখানে কারেন্ট অফিস? বিশালগড় কারেন্ট অফিসের সামনে। আপনার নাম? আমার নাম তাপস দাস। কয়জন আহত হয়েছে গাড়িত? তিনজন। তিনজন আহত হয়েছে। তারা কই লয়ে গেছে? তারা এখন জীবিত গেছে তারা। হ্যাঁ? জীবিত। জীবিত লয়ে গেছে? হুম।